Presidente Repubblica José Ramos Horta condecora Medaglia Orden Timor Leste ba Johan Gonçalves tamba durante ne Lori Timor Leste nyenaran alla competição de esporto e harai livro. Presidente Repubblica José Ramos Horta ato questão ne ba jornalista ba ira remata fo condecoração ba cidadão Johan e a palácio Presidente Barupite Quintané. Timor e competição internacional para que não vamos agora de fina e da Nialara sempre va con bandiera di Timor-Leste. Riconoscimento la bandiera, il signor Johan, poi con il corazon, medaglia di Timor-Leste, l'Italia ringraziamento, mi ha messo ambasciatori di Timor-Leste, mi ha messo Timor-Leste, credo che era partito via ai giochi internazionali, e vi raccomando, siamo partiti. Y tenía diplomacia internacional. Juan, así tenía diplomata y tenía embajador o mandato. Lunes Mons atleta Johan González Atutan, durante niña siempre representa Timor-Leste, joga y internacional. Non è mossa che tra stato di avventura in un desporto a Brescia Saldagna a Tutan, atleta Johan, basora e por merito, con ia purificação rassi, la os conviti, tamba nini merece fo medaile merito, fosse stato. Johan, che atleta Johan, ne ba por merito, ne ba jogos olímpico inverno, ne ba purificação rassi, por qualificação, mas por conviti. Ne merece ba medaglia de merito, reconhecimento da bestia. Emerenciano Pinto, Estel News.